أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين. آمين. وطهره, ya kah? وطهره. Fathul Mu'in. وطهره, dan juga di antara syarat benda yang dijual adalah طهره, sucinya benda itu. Maksudnya suci apa? أو إمكان طهره. Oh, jadi bisa memang suci bedahulu sudah atau najis saja, tapi إمكان طهره بغسل, atau mungkin saja dibersihkan dengan dibasuh. Misalkan orang menjual anu, apa, menjual durian. Duriannya kana tahi sapi, ya kan. Nah, kulitnya tuh kana tahi sapi. Kada usah dibasuh gin. Asal bedah aja kan. Ini duriannya gugur kana tahi sapinya. Nah, ada najisnya kan di kulit durian itu. Nah, boleh aja, karena maksudnya kan kawa aja dibersihi. Amunnya sudah masuk ke dalam sama sekali, meresap dah. Kada kawa lagi orang kasihan. Kawa aja disucikan dengan dibasuh. فلا يصح, karena itulah, Pak Tuli Tafri'. Karena itulah لا يصح بيع نجس, kada sah menjual benda najis. Nyata benda najis dijual. Kamih unta dijual. Nah. Haram bejual kamih unta. Atau bejual tahi sapi, pacang pupuk. Haram. Oke, apalagi itu hanyalah uang pengalih. Artinya, anu, kekuasaan tuh dipindahkan dengan memberikan imbalan. Uang pengalih. Nabi melarang daripada harga anjing. Itu. Jadi kan anjing itu najis, haram dijual. Dan semua benda-benda najis lah. Najis ain lah, bendanya najis sudah. كخمر, jual minuman keras. Nah, itu kan benda cairnya lah. Nah, haram. Jadi di pintangan najisnya tuh haram sudah. Kalau bubuhan nang kaya nang sabu tuh kan, narkoba tuh kan, nah, ngintu bendanya padat, yang kada najis dah. Tetap ai haram. Cuma haram itu dari segi pulang dampak memabukkannya tah. Nah, membahayakannya itu haramnya pulang. Nah, itu. وجلد ميتة, atau kulit bangkai. Nah, padahal kulit bangkai ini kawa disuciakan nih. Nah, haram nih. Jadi bila handak menjual tuh pasal disamakakan dulu. Nah, sudah dianggap suci hanyar kawa dijual. وإن أمكن طهرها, nah, sekalipun mungkin haja khamar tuh suci, بتخلل, dengan berubah menjadi cuka. Nah, ini kan ada kemungkinan khamar tuh nah besi, masamnya lalu jadi cuka. Tapi nyata benda najis khamar itu. أو دباغ, atau menjadi suci kulit bangkai tadi dengan disamakan. Anu nih, apa, kambing mati budar dijual, kulitnya kawa diulah tarbang. Tapi kada nang menjual nih, mengupasakan nih. Jual ada bebangkainya nih, nah, haram. Jadi jaka seandainya kan dikulitinya kan, lalu disamak-samaknya, lalu kulitnya tuh siap pakai deh. Nya dijual apa? Nah, jadi bangkai itu kawa masih diambil kulitnya. Nah, kada kawa tuh kulit anjing, kulit babi. Nah, itu kada kawa di apa? Diambil apa? Diambil jadi disamak tuh kada kawa. Kalau kulit-kulit yang lain kawa, walaupun binatang tuh kada halal dimakan, kayak kulit buaya, kulit sawa. Cuma ada pang pernah kita baca lah di kitab itu kada boleh digaduh. Kayak diternakakan, buaya diternakakan, buaya itu diternakakan nah. Jadi karena bila inya sadangnya kan sembelih kan, ambil kulitnya. Atau ada di kitab, nah, makanya kalau salah Nihatuz Zain, kada boleh itu. Karena kan tujuannya kan menyakiti binatang, tuh, matiin apa. Kan jatahnya kan sudah kulitnya pina karas dah, sembelih urang. Atau baru sawa, tuh, nah. Bila ganal ada sawanya kan panjang sekian, berat sekian, mati sawanya, diambil kulitnya kan. Jadi kisahnya nih, munnya di kitab kaitu kan berarti kejadiannya itu anu tuh, kejadiannya itu kan apa ngarannya nih, tatamu kan, tatamu bangkai buaya kan. Nah, itu aja berarti tatamu bangkai sawa kan. Nah, lalu disamak. Itu aja tapi nya kan berarti nang prosesnya kada musti harus digaduh itu, diternakakan gitu. Ada pernah kita baca di kitab itu. Jadi kadanya ini kan kebetulan berarti kan tatamu tuh kada musti harus baistilah menggaduh tuh. Wala mutanajisun la yumkinu tuhruhu, dan kita tidak bisa jua menjual benda yang terkena najis. Kaya mana atap tadi? Ya, anu, hapat ja lah. Bai'u nih. Wala mutanajisin. Wala mutanajisin, tidak pula sah menjual benda yang terkena najis, la yumkinu tuhru, yang tidak mungkin menyucikannya. Nah, tak kawa lagi disuciakan, kaya apa? Berarti campur deh. Campur baur najis sudah, tak kawa lagi. Walau duhnan, walaupun minyak, tanajasa, yang terkena najis. Ngalih kalo minyak tuh tabuti najis, kaya apa menyuciakan, ngalih lagi. Kada kawa dipakai lagi, pacang memasak, pacang manyanga iwak nih. Bal yasihu hibatuh, tapi boleh aja memberikan, karena kalau minyak tuh najis, bariakan, ada cara lain kan, kalau bari orang-orang minyak lampu. Ya, minyak lampu kada kawa di masjid pulang kan. Hukum. Ini minyak nih, minyak pacang manyanga tuh kan minyak zaitun, pacang nyanga daging, nyanga iwak lo nah. Nah, lalu kaguguran najis. Kada boleh dijual, bariakan deh. Bariakan, nah, makanya menerima nih ulahnya pacang minyak lampu. Itu latat pang lah. Minyak nang itu kan latat lo kan inya dah. Minyak kita nyanga iwak tuh nah, kita ulah lampu. Mau aja jua. Tapi latat. Anunya nih, kukusnya nih bilang nang bener. Kalau minyak gas itu kan tahu orang. Ada aja pang jua orang bahari aja ngaji nah, parak aja lampu. Bila siang nah, hirang. Kar hidung hirang nih, sini hirang. Jadi itu aja. Bila orang mengaji itu, mengaji nah lampu duduk tuh, siannya berihan. Parak lampu ngaji nah. Supaya tarang melihat. Ya, bahari lah, cangkal mengaji. Ada kita wahini lampu tarang aja lah, kulir mengaji. Jadi kada lampu nang maulah jadi rajin mengaji lo nih. Semangatnya. Oh, bari maghrib nih leh. Ngukan ngaji orang, ada nang belajar kan, belajar mengaji. Ada jua nang apa? Nang mengaji bujur nih. Dapatnya lampu listrik ya, hilangan itu. Jadi kita dangar. Asing lah TV ini kan. Ubah. Itu bahari itu kan masa transisinya tuh. Ada aku tuh mulai deh, mulai listrik deh tuh. Cuma namanya jua kada, belum ada listrik, anu, kada pati banyak listrik belum tuh. Nang rumah tuh kan bapilih, palih bisi palih kada, namanya gitu kan. Nah, sebelum aku tuh begini lagi. Nah, itu tuh kira angkatan bahari nang kisah orang nang bila maghrib tuh kan kongokan ngaji orang. Lampunya lampu nang itu deh, lampu nang minyak gas tuh. Bal yasihu hibatuh, tapi boleh memberikannya. Lalu lampu, nah, lalu lampu tuh jangan di masjid. Kenapa? Karena bila di masjid, karena kan kukusnya tuh hinggap di tawing masjid. Berarti manajisi masjid hukumnya, haram. Jadi handak di halaman aja. Di halaman atau di rumah. Di rumah kan rumah ada parang nah, karena najis. Karena kukusnya tuh najis. Minyak nang kada najis, kukusnya jadi najis. Kalau uap kada najis. Nah, kaya orang apa, ada kan orang bisa maulah alatnya tuh kan, tahi sapi itu kan kumpulakan orang, buat orang ka dalam tabung. Lalu inya apa, uapnya tuh kan, napa ngarannya tuh, kancang banar lah, jadi gas. Mampatakan orang, kawa mahidupi kompor gas. Padahal tahi sapi. Tahi sapi itu buat orang dalam tabung. Lalunya kan, anu nih, bau haruknya tuh nah. Lalu jadi gas. Nah, kaya apa prosesnya tuh? Biogas ngarannya. Jadi karena di pondok, di sekolahan ini ada dapur umum kan, pakai tahi sapi aja. Buati tahi sapi kan, lalunya haruk kan. Jadi gas, katik, nyala. Nah, kaya apa hukumnya itu, suci kah najis kah? Nah, pada Wahabi kan jadi najis jar Wahabi. Kalau mazhab Syafi'i kan najis. Kenapa? Karena uap tuh bukan kukus. Uap tuh lain kukus. Kalau kukus tuh kan kita bakar lah sesuatu lalu naik. Kukus kaya sate kan, kukusnya, nah itu kan najis bilanya, bila nang dipanggang tuh kan najis jadinya kan kukusnya. Nah, amunnya nang ini kada naik, kada, gas tuh kan suatu nang lain dari benda itu, cuma anunya kan pengaruh daripada nang bau tuh kan lalu jadi gas. Nah, maka gasnya itu kan najis. Biogas ini. Ada gambarnya kan, orang anu, pesantren-pesantren di Jawa tuh ya, ada orang menggunakan itu. Nah, belum nih kita makai kompor gas dari nang kaya ini. Ada orang bari beritanya tuh kaya itu. Kaya apa, kira kaya nang, kaya apa, kaya nang sumur tuh lah. Nah, dan betukup. Ada selangnya kan, yang nang keluar gas tuh. Kaya apa kah orang tekniknya maulah tuh. Rupanya pesantren tuh ada gaduh sapi kan, bagaduhan sapi lo pesantren tuh kan, lalu kawa daur ulang nih. Tahinya kawa pulang dimanfaatakan. Wa ru'ya, wa ru'yatuhu kah pulang. Tetap mana wa ru'? Ala milkin deh. Ya, ala milku lah. Wa syurita ru'yatuhu. Ai, wa syurita. Anu, bacaan, anu, apa tadi? Semalam itu kan mana? Wa syurita lah, wa syurita fi ma'qudin milkun lahu alaihi. Hanyar pulang wa tuhuruhu. Hanyar pulang wa ru'yatuhu. Dan dapat dilihat. Nah, nang dijual itu dapat dilihat. Amun nang dijual itu kada terlihat, kaya apa? Pulsa pang, apa nih? Pulsa tu mana barangnya? Dicek ini lah, cek ada angka kan, ini lah. Nah, barangnya mana? Nah, paling orang ada mau pulsa tu jual beli. Pulsa tu jasa aja. Terima kasih lah aja lagi kan. Dah kaya itu orang. Amun nukar, napa nang ditukari? Barangnya apa? Ada apa jua nang baakad tu, ada jua alasannya napa pulang lah. Nah, pulsa itu. Jadi kalau nya kartu tu kan ada anunya, slopnya tu kan. Nah, slopnya tu kan ada bendanya gitu. Nah, nukar kartu napa, perdana. Nah, atau nukar kartu paket kan. Mau pucir, nah, pucir kada ada lah kan. Nomor aja kan. Nah, masukkan ke HP. Aktif HP ini manfaat, nah. Jadi kan kaya bajual manfaat aja ini kan. Manfaat nang dijual, cuma barangnya tu kada terlihat. Manfaat tu kan macam-macam aja gunanya lah. Nah, gitu. Suatu nang dalam akal pikiran aja kan. Nah, bila kaya ini kan, saini kawa dipakai, ya kan. Nah, jadi ada pale urang anu, kada jual beli pulsa tu, kada dijual beli, jasa aja. Jadi kada baakad. Wa ru'yatu il ma'qudi alaih, benda nang diakad tadi harus dilihat lah. In kana muayyanan, jikalau dia memang ditentukan. Ditentukan harus dilihat. Namun ditentukan dilihat. Fala yasihu, karenanya tidak sah bai'u muayyanin, menjual benda yang ditentukan, lam yarahul aqidan, yang tidak melihatkan dia oleh dua orang yang berakad. Au ahaduhuma, atau salah satu keduanya. Kada kawa. Karahnihi, seperti menyandakannya ya jua, menggadaikannya, kada kawa kada ada melihat, harus berdua melihat. Wa ijaratihi, dan menyewakannya, lil ghararil manhi anhu, karena kemungkinan ada tipuan yang dilarang. Nah, wa in balagha fi wasfih, sekalipun dia telah habis-habisan menggambarkannya. Pokoknya barangku ni kaya ini, kaya ini, kaya ini, kaya ini, paham sudah kan lah. Kalau ikam bayangkan lah, kawa ai ja, paham ja maksud motor ya. Nah, pas dah dalam pikiranku nih. Nah, ikam kisahkan. Tatap ja kada bulih, harus malihat. Oh, muayyanan itu ja musyahadan hadiran, kawa dilihat dan hadir di tempat. Munnya nyata ditukupi kan, nah, jadi orang kada melihat. Amun ghairu muayyan kan, bi an kana mausufan fi dhimmah ja. La tusytaratu fihi ru'yatu, nah, la tusytaratu fihi ma'rifatu qadri sifatih. Ini kisah kita online. Jikalau benda nang diakad itu kan benda nang akan diperjualbelikan itu, nah, ghairu muayyan, kada kawa dilihat jua, kada di hadapan nih, kada ada disaksikan di hadapan, kada hadir. Nah, maka digambarkan saja, ada deskripsinya kan. Deskripsi kaya ini, lengkap sudah. Nah, maka boleh nang manukar ni kada melihat, yang penting kan inya paham, mengerti. Ini salahnya karena deskripsi kada dibaca kan, langsung ai check out. Asa murah sudah. Ini datang barangnya halus soalnya. Ya, sangku sakilo aja. Hanya 500 gram ha, nah, saparuh hilang. Nah, dia murah aja. Ya, apa itu? Nah, jadi jar nang bajual salah sendiri. Kenapa kada nang itih, kada teliti baca deskripsi. Nah, bila deskripsi itu kada bujur-bujur lah, kada jelas, kada terang, nah, itu salah nang bajual tuh. Nah, itu jalim hukumnya kan bila orang ada tertipu itu. Jalim hukumnya. Jadi jual beli online itu masuk di jual beli akad salim, akad salam, akad salam. Akad salam itu kan ada gambaran badahulu. Makanya bila datang barang kada sesuai lawan nang diinginkan oleh, nah, sesuai dengan sudah sepakati nih dalam apa, interaksi, maka kawa dikembalikan. Nah, kawa dikembalikan. Maka kembalikan ini nang kalang lapah tu memberikan bayar jua. Nah, ini nang tu amunnya berikan kada bayar kan, pas aja tuh. Berikan bayar. nang jaminan dari aplikasi kan kada bayar. Nah, kayak gitu. Kalau ada wewenang lah memberikan pihak ketiga. Mun kada ada pihak ketiga ngalih pang tulih. Jujurannya nih kan. Wa takfir ru'yatu, dan cukup haja melihat qablal aqdi, sebelum akad. Bima la yaghlibu taghayyuruhu, pada barang yang tidak terbiasa berubahnya. Munnya barang tu berubah-ubah kan, benar pulang tu. Sebelum diakad masih pulang. Ila waqtil aqdi, ke masa akad. Melihat akad itu tu barangnya aja, ngintu kah, ya. Nah, ngurus anu. Nah, ini kah, iya ada aja. Nah, ada melihat itu sebelumnya tu kan. Dan barang tu kada berubah jua. Nah, maka itu dianggap cukup. Nah, padahal kan barangnya kawa aja dilihat. Ya di toko misalkan di mana kah beandak. Kulir manggulahai. Karena biasa aja anu kan mencariakan aja. Nah, buahku aja. Ada di toko ni cuma tak bawah aja. Nah, anu kan. Nyata aja aku jaka itu barangnya ini ya. Nah, atau bisa kan. Asa kada berubah. Wa takfi ru'yatu ba'dil mabi', dan cukup melihat sebagian yang dijual, in dalla ala baqihi, jikalau nang sebagian itu menunjukkan atas sisanya. Jadi melihat satu buncu aja kan atau satu bagian aja, nah sisanya sama aja kayak itu. Nah, cukup ai. Kazahiri subrati nahwi burrin, seperti secara tak nampak subrati setumpuk, subrati kah? Subrati setumpuk, nahwi burrin, seumpama gandum. Nah, atasnya akan melihat, bawahnya kira kayak itu ya. Kada culas pang urang. Wa alal ma'i, dan paling atas benda cair. Berarti ini di bawahnya kayak itu aja jua. Nah, wa misli, natapnya kurang. Dan seperti wa misli ya lah. Unmuzajin mutasawil ajza'i. Unmuzajin satu apa, satu apa, satu jumput, satu mana, sepotong apa, satu unmuzajin itu satu sudut, satu ambilan, satu ambilan, satu cuil, satu cubit. Mutasawil ajza'i, sesuatu yang, benda yang sama anu ajza'i, suku-sukunya. Kal hububi, seperti apa? Seperti biji-bijian, artinya nang bubuhan nang gandum, ya, beras tah. Nah, jaka beras tu saraup lah. Nah, kayak ini pang aja barangnya sama di dalam karung nih, kayak ini jua berataan. Nah, tah. Aw lam yadulla ala baqi, atau tidak menunjukkan atas sisanya. Nah, kayak apa ini? Bal kana sawanan lil baqi. Tapi ini benda ini dia menjaga bagi sisanya. Nah, kayak kulit nyiur kan. Nah, kawalah nang tampurung tu dikuyak. Habis rusak nyiurnya. Jadi udah tampurungnya tu itu dah. Kada kawa dikuyak-kuyak. Kayak durian deh. Munnya dikuyak kan buruk bunuh urang. Kada baik lagi. Jadi biasanya melihat nang di luarnya tu kan, tidak mencurigakan tu nih. Atau cium-cium atau minta anu kan sedikit kan, kuriakan sedikit. Nah, kawa apa mangira-ngira kada lihai nih, tetukar anu ja lah. Nang masam tu kan. Nah, nang taluak anaknya menyuap, nang taluak langsungnya. Ada bila pina nang hirang-hirang kan di kulitnya tu, kuyak ha. Itu rusak dah. Nah, sahapat tu kan. Nang buruk itu nah. Nah. Ada tu, nah, munnya marasa maupun durian tahu kan pada ngintu cacat durian itu menjual. Harusnya padahkan ini barang durian ini kemungkinan nah sahapat ini ada nang buruk-buruk, jadi harganya aku murahi. Ini murahi durian, himung ai urang nukar murah nih soalnya. Takana nang ngintu sahapat dua hapat ada nang buruk. Nah, itu kan jalim tuh hukumnya. Harusnya jujur kan. Ya, inya tahu ja pang nang manukar ni kan, nukar tahu ja. Ini kayak ini penyakitnya durian nih. Padahal kan, kenapa jadi murah kayak ini? Ini boleh jua murah, murah lantaran apa? Kebanyakan bajual urang lah. Kebanyakan urang bajualan lalu barangnya tuh banyak banar, lalu murah. Ada jua murah tuh lantaran memang bermasalah. Bal kana sawanan lil baqi, li baqaihi. Tapi dia menjaga bagi sisanya untuk dapat bertahan supaya kada rusak, kada kawa dikuyak-kuyak ini. Nah, contohnya ka qisri rumanin, seperti kulit delima. Amun dikuyak, rusak isinya. Nah, ini kada kawa lagi nih. Sebagian aja berarti kan melihat, bagian luarnya aja melihat berarti. Wa baidin, atau telur. Nah, kawa lah itu dalamnya. Dipacah aja, mana tahu dalamnya. Mun dipacah, kada jadi nukar lagi, Pak. Nah, kada kawa lagi mulikakan. Nah, kada kawa. Kada kawa dipacah hintalu tu. Jadi munnya bisa cacat jua di dalam kan. Amun nang si penjual memang kada tahu, kada salah pang, cuma bagusnya itu bahasa anu pang. Bepesan kan, munnya hintalu ni kada baik, padahal lah, bikakan ha. Nah. Ini parang ni ja kuat banar ja pastinya nih. Bila inya pingkuk ja bikakan lah ja. Siap aja kami ja. Bikakan aja. Bila pingkuk ja parang ni bikakan aja. Ini parang ni kuat ja pastinya aja. Anu ja apa, pir cacing ja. Nyatakan aja bila pingkuk bikakan aja. Bila pingkuk bikakan aja. Ya, himung ada mukar ni kan, kuat ja parang ni basiang aja. Bawa ka padang lo nih. Biar dipasakan pingkuknya. Nah, napa aja kayak ini aja mestinya aja. Pasar mulikakan pulang. Napa aja? Salam lokasi nih. Bapak napa aja? Sudah akur kita aja harganya. Sepakat sudah iya aja. Napa ini parangnya pingkok aja. Itu risikomu aja, saya makai. Ya, saya makai aja. Itu risiko ikam aja mahumbas ka anu nih di padang nih. Ini timpas tarus ka bawah anu ka kumpai. Semalam janji aja bila pingkok aja bulikakan aja. Nyata ai deh bila pingkok bulikakan. Ikam bulikakan supaya rata pulang biasa aja. Kada bulikakan ke sini kan. Nah, talawani Alabiu. Ih, kada orang Alabiu nang bajual ni kan, cuma mencontoh orang Alabiu inya bisa. Ih, udah padahkan aja bila pingkok bulikakan aja. Parangnya dibulikakan supaya ratakan pulang biasa artinya kan. Asalnya bulikakan ka toko. Iya. Nah, itu kan apa kalah tu nang manukar. Hati-hati tahu itulah. Apakah itu boleh? Nah, munnya ada unsur menipu kan, jadi itu. Wa qishratin sufla, dan kulit bawah, linahwi jauzin, bagi seumpama, apa, kelapa. Nah, itu tadi nang tampurung tu kada kawa dikuyak-kuyak ngitu lagi. Mun nang sabutnya tu kan, nah, tu harusnya dikupak, dikuyak apa. Tapi kalau niur anum ni kada kawa jua nih. Ya, mun niur tuha kan nang bujur tu kan orang dikuyak urang. Ada masanya mun masih basabut itu bisa napa-napa kan. Fayakfi ru'yatu, maka cukup melihatnya. Jadi enggak situ aja tak. Nah, niur tu kan bila nang hati-hati kan bajual tadi kuyak lo. Kemudian tampurung. Nah, maka cukup melihat tampurungnya. Di dalam tampurung jangan ada lagi kita. Itu bila dikuyak tampurung rusak isi. Kada kawa. Jadi kada kawa ini kan bisa mengingira lagi nang baik kada nang kada. Lianna salaha batinihi fi ibqaihi, karena baiknya isinya tergantung pada mempertahankan tempurungnya. Wa illam yadullahu alaihi, sekalipun tempurung itu tidak menunjukkan atas isi nyiur, atas isi kelapa. Wala yakfi ru'yatul qishratil ulya. Nah, tidak cukup melihat kulit luarnya, jadi sabutnya aja dilihat. Kada kawa. Idzan aqadatis sufla, apabila kokoh yang di dalam. Nah, mun yang di bawah, amunnya kulit nang kedua tu mah kokoh aja tanpa kulit pertama, kuyak tu. Ya, boleh kada bakuyak. Nah, tu. Nah, orang tahu dihukum lah. Nah, tahu dihukum, ya deh. Paling kada kamu tahu dihukum tu ada. Maaf ai lah, jaku kada sudah menguyakakan ini dia. Tapi dia nih kayak ini biasanya bagus aja pang pengalamanku. Nah, itu kan. Kita aja deh. Kada takuyak juga nih. Ya, beujur tadi lawan nang orang-orang nang manukar. Jadi melihat benda itu apa nang cocok, nang nilai nang cocok dilihat lah gimana. Misalkan rumah kan, nah, lihati luarnya, nah, tawing-tawingnya kan cukup aja sudah, atapnya, hubungannya kan, tawing-tawingnya tuh kawa sudah menilai kan. Melihat apa, tawingnya, atapnya, tawingnya, kemudian lotingnya lah, apa kita temboknya, tempat apa, tempat apa itu, nah, mandinya. Nah, bisa seperlunya tuh melihat lah. Nah, kalau kebun melihat pohonannya, nah, kemudian apa, pahalatannya, mana pulang tempat airnya mengalir kan. Nah, Itu kalau nukar kebun. Bila budak pang, nukar budak. Nah, melihat seluruh tubuhnya kecuali aurat. Jadi antara pusat pada lintuhut, yang situ aja boleh melihat. Nang lain pada mulai pusat lintuhut tuh boleh dilihat. Nang lain pada antara pusat lintuhut tuh yang boleh dilihat. Kalau nukar budak, budak laki atau budak perempuan. Kalau binatang, nah boleh lah seikungan. Nah, kapintilnya diitihi nih. Aktif kan masih kapintilnya nih aja. Nah. Gitu. Tapi kada jua melihat lidah atau gigi lah, atau kada lah. Kada disuruhkan. Kalaunya pakaian pang, kain, wah kain di anu lo, dihurai dulu. Nah, diampar pemilihan sanyaannya, nah, ada nang beluang-beluang. Nah, kitab nih, nah, kalau nukar kitab harus dibungkar tuh. Nah, munnya kitab paling belak lah, itu kita berhak menguyak lah. Kalau kitab tuh bailak lah, lah kena beplastik tuh deh. Cari kurang paling, orang bepres deh lah. Lah mana dia contohnya aja lihati aja. Nah, itu tuh orang takun orang. Masalahnya kan bila dikuyak orang menjatuhkan harga orang nih. Kitab dia nang belak lah, buku-buku nang paling ada kan nang belak mana. Artinya saking nang bagusnya tuh bepres. Padahal kan kada jamin dia halamannya akan sempurna lo nih. Bisa aja kan tahurup atau kurang bisa. Nah, berarti kan tuh berjanji tuh. Nah, bila inya ada lah nang halamannya kada pas, berikan nah. Tapi kada kawa dikuyak dulu tuh. Ada sediakan aja nang contoh nang bekuyak sudah kan gitu aja caranya. Kada mau mengarasi kan, harus tetap lak nih. Jangan dikuyak-kuyak aja, anu kada kawa menjual lagi. Nah, itu kada jadi alasan tadi itu. Itu hak pembeli kan melihat isinya tuh nah, kada dalam. Paling kan orang kada hakun anu tuh karena bila melihat isinya kan lalu aja orang kada tertarik lagi menukari. Nah, kada boleh itu lah. Lalu kan diperes supaya kada kawa dilihat orang. Jadi orang penasaran tuh akhirnya tukari. Nah, itu kan kisahnya tuh kayak setengah memaksa jadinya. Itu jadi bahaya itu hukumnya lah. Muamalah nang kaya itu tuh. Kalau inya sama aja tadi kan, kaya beras kan atas bawah sama aja kan potongannya, cukup ya malah sebagian. Nah, kalau inya tadi apa, kalau inya delima tadi lah, bila dikuyak kan kada bakulit lagi, maka lihat di kulit luarnya ini, nah, itibar isinya. Wallahu a'lam.